Injengenamazinyo ethi uDr Makhuz, siyabaphuzula ngale beat, siyababhonya, siyababhakaza. Ya, abangathwali bayasibasela. Eish, bayasibasela. Hayi, hayi, ngabasele, ngabasele kudala mina moshi. Isikhathi ngihamba ngekheleza, ngethezeka, ngizenza umpetha. Yakutshela mathekeni bekumlilo wamaphepha, ngikhetha-khetha abohata belayeza, bathi mtshele somgiyela kuzomphelela lamaqhinga sowaqeda. Bambo sokwenza yenza, bambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza. Ngabasele, ngabasele kudala mina moshi. Isikhathi ngihamba ngekheleza, ngethezeka, ngizenza umpetha. Yakutshela mathekeni bekumlilo wamaphepha, ngikhetha-khetha abohata belayeza, bathi mtshele somgiyela kuzomphelela lamaqhinga sowaqeda. Bambo sokwenza yenza, bambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza. Awengigijima noma kushisila, hamba noma likhithika, phethe ikoko zasi, bapheqezela sitha nikhiphi lapha esihamba khona, bekhononda behlezisa intsha, siyakhila, ishisa inyama iphethe bosistata busy stuff, besibiza kanjalo thina masisusa masinkinga iqala. Ya, aboloba mabesiphuzisa kalikhisa, aboloba mabesiphuzisa kalikhisa. Sefuna uphansi, sefuna uphansi, sefuna ukuqala phansi, yenze kwenzeke. Mangihluleka ngivele ngithathe imic, funa ulwazi, siyindawonye thina njengamanzi. Funa uba proud, yangaze ngihlale emakhoneni, sengihlale emabhodini, ngikuphathele, ngikudlalele, uzuyikhalele, sibambelele, sibatshele konakele kule hip hop namathele njengenkomo enamatshele. Wozelana sixoxele phela thina sesicokeme sibhoko. Ngabasele, ngabasele kudala mina moshi. Isikhathi ngihamba ngekheleza, ngiyethezeka, ngizenza umpetha. Yakutshela mathekeni bekumlilo wamaphepha, ngikhetha-khetha abohata belayeza, bathi mtshele somgiyela kuzomphelela lamaqhinga sowaqeda. Bambo sokwenza yenza, bambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza. Ngabasele, ngabasele kudala mina moshi. Isikhathi ngihamba ngekheleza, ngiyethezeka, ngizenza umpetha. Yakutshela mathekeni bekumlilo wamaphepha, ngikhetha-khetha abohata belayeza, bathi mtshele somgiyela kuzomphelela lamaqhinga sowaqeda. Bambo sokwenza yenza, bambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza. Ngiphethe ikwete mic, nawe mntwana uzothwala, but unfortunately wena-ke mrap uzokhaya phela. Mina ngisiwola amarap akudala joe, phethe izintsha zami, sizokwenzela show ya, zofaka i-challenge, ukhale ukuthi awuphilile. It's not amazing, bonke vele bethukile. It's not amazing, nezinga lethu likhuphukile. Mawungaphika nathi ungaze ugcine usuthukile. Kuthi kuleyo ndawo makuvela thina, uma singakhahlela, chitheke phansi kuze kusale namakhansela. Phela thina sikhule kusakhanyiswa ngamakhande, bathathe bhande lami yo, uthini? Shintsha umshovo, bayeka banomona, beshayisane ngamakhanda, bathi ngiyathoma khobotha mumatha njengembuzi idla ikota. Mani usazobona ithini umakona. Ngabasele, ngabasele kudala mina moshi. Isikhathi ngihamba ngekheleza, ngiyethezeka, ngizenza umpetha. Yakutshela mathekeni bekumlilo wamaphepha, ngikhetha-khetha abohata belayeza, bathi mtshele somgiyela kuzomphelela lamaqhinga sowaqeda. Bambo sokwenza yenza, bambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza. Ngabasele, ngabasele kudala mina moshi. Isikhathi ngihamba ngekheleza, ngiyethezeka, ngizenza umpetha. Yakutshela mathekeni bekumlilo wamaphepha, ngikhetha-khetha abohata belayeza, bathi mtshele somgiyela kuzomphelela lamaqhinga sowaqeda. Bambo sokwenza yenza, bambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza yenza, ya, yile mpambo sokwenza. Ya, uSlosten Found lo, injala ngezansi kamakhelwane, umqothuko isichitha mqomo, ubhombodla amasaladi. Ngiphethe uDr Mahuzu, siyabaphuzula, sibafaka iphuzu, ungagcwali samphezulu. Gcwala lova, gcwala lova, inja sekathi kathi lamakazi basibasela.